Nerza-d ur At Bumenṣur i wakken ad d-nẓur ccbaḥa n tudrin-nneɣ. Sser fell-as yettquddur. Udem-is la yettnur s uzegzaw yakk d wewraɣ. Win tt-iẓran kfan lehdur, aktay-is mechur, ur yettwakkas seg wallaɣ. Adrar ɛlayen, d waman iṣemmḍen, d nnif lqayen, d wawal zeddigen, d lehdur ẓiden, d lhiba n yizmawen. Tirza-nneɣ ass-agi ɣer taddart n Bumenṣur, di tɣiwant n Iɛekkuren, deg ussun n Iɛeẓẓugen, deg waɣir n Tizi Uzzu. Tefkeḍ taḥawact ɣef taddart-agi anda d-tezga. Taddart n Bumenṣur d yiwet taddart yellan di tɣiwant Iɛekkuren. Bon, amkan-agi anda nella akkagi tura, zik-nni yella ulac, d amkan kan akka ttɣiman deg-s imɣaren, yesɛa abeḥri, iqubel lebḥer, xas akka ur t-nettwali ara, bimeɛna yusa-d d tawwurt n lebḥer. Nettaf iman-nneɣ deg-s, ar ɣer-s kan i d-nettarra. Zik ulac les moyens, ulac acu yellan, ulac anda ara nnar, ulac isem-is, nettaf iman-nneɣ dagi, nettruḥu-d akka, par exemple, nesɛa lemqam ifsawen-inna. Akka, ttẓurun zik, ulac taddart ur sɛin. Ttruḥun tama Snawi, ttruḥun tama Tɛacurt, tama Lɛid, tama. Dagi ttɣiman deg-s yergazen, d amkan, taddart n Bumenṣur. Ayen nniḍen, acu tebɣiḍ ad t-id-nini ɣef taddart? Taddart n Bumenṣur, yani la place-agi i d-txedmem akka dagi. Tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ amek almi i d-tettwaxdem akka la place-agi, amek tella di l'origine-ines, amek almi i tettwaxdem akka, xaṭer nettat d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Deg l'origine, amek i k-d-nniɣ akka deg tazwara, nniɣ-ak d amkan, l'endroit-ines i t-yessawḍen yuɣal akka-agi-nni, mi nufa deg-s abeḥri, nettaf iman-nneɣ, nettaf, nufa ar ɣer-s. Lḥaǧa mi ara tafeḍ ar ɣer-s, ad s-tefkeḍ azal-is. Azal-is, ad s-tebnuḍ am uxxam. Donc, d ilmeẓyen i yewwḍen? D ilmeẓyen, d l'association, qqaren les comités de village i lweqt-nni llan d imɣaren n taddart lkul, ciṭuḥ ciṭuḥ, akka amɣar-agi nessuli-t-id akk akka, newwi-t-id syin, newwi-t-id akkin, anda yeɣli, anda tnuɣ. I di ccetwa, amek yani la région-agi? Ttasen-tt-id lɛibad neɣ c'est des chemins bloqués? Ttasen-tt-id à tout moment. Xaṭer à 673 mètres, yezmer lḥal yettili udfel, mlac. Ha? Donc, belli ur ttblukin ara, lɛibad ttalin-d. U balak ad d-iniɣ ahat ccbaḥa i yettilin dagi di ccetwa akter les saisons nniḍen. Bla ccek. Tirza-nneɣ ass-agi ɣer taddart n Bumenṣur, di tɣiwant n Iɛekkuren, deg ussun n Iɛeẓẓugen, deg waɣir n Tizi Uzzu. Tesɛa snat tewwura iwehhan ɣer yilel, tawwurt n Uẓeffun d tewwurt n Bgayet. D tamnaḍt anda yal amalay ara d-yasen ad tt-iẓur, ad yawi yid-s iktayen igerrzen, ad yebɣu ad d-yuɣal i tikkelt nniḍen.